Si, manera nos a bisa caba, awe nos tin bishita akinan di señor Patrick Noguera. Anto el ta bin splica nos un poco over di inverter. Nos ta tende masha hopi mes over di inverter, productonan inverter. E palabra inverter ta skeiro ultimamente hopi. Pero ami tin un pregunta. Welcome trouwens na e programa Papia Bai Off. Y tambe pa nos oyentenan di Cool FM mainta den morning, in the morning show na tur mainta cu nos tin. Mi kier sa for di Patrick, kiko ta inverter eigenlijk? Pasobra nos ta tende hopi, pero kiko e ta? Sí, e ta un tecnologia cu ya e no ta nobo, no? E ta, pero pa e mercado di Aruba e ta birando mas y mas conoci. E ta un otro tipo di tecnologia ora cu nos ta papia di airco. Nos sa cu tin pa hopi aña nos por a cumpra un airco, nos ta instala na nos cas, e ta fria, masha bon. Pero awor aki tin un tecnologia nobo cu por yuda bo spaar coriente. Anto esey e tecnologia di inverter por haci, no? Inverter eigenlijk loke e ta, e airco inverter ke haci ta e kier mantene su temperatura lo mas tanto posibel. Anto pa mantene temperatura ey e ta sea bay draai mas duro na comienzo y hopi mas slow despues pa e por baha e consumo di coriente. No, entonces e ta mantene un temperatura agradabel, stabil y e ta a la vez e ta baha e, dus e, e compressor ta bay draai mas slow di manera cu bo coriente e no ta gastando hopi coriente mas. Ok. Anto ora cu e ta e compressor ta bay slow, bo ta gasta en verdad menos coriente, pasobra e ta trek menos coriente. Kiko ta e verschil mas o menos cu nos ta papiando di dje den spaar? Si bo ta papia di e budget, di e cartera, nos tur kier sa con nos por spaar for di e esaki. Kiko asina ongeveer ta e verschil? Sí, e ta depende eigenlijk cu kiko bo ta compara e airco, no? Si bo tin un, bo caba di compra un airco convencional nobo, anto bo cambia cu un inverter, por ta bo saving no ta dje tanto cu, por ehempel, bo cambia cu un airco cu kisas tin 4 of 5 aña bieu, no? Dus e ta depende cu kiko bo ta compare. Pero den nos experiencia, nos a mira cu e savingsnan por a bay te 60% mes. Mas cu 60%. Dus un Esey ta saving hopi hopi. grandi. Pero e ta depende cu kiko bo ta compare of cu kiko bo ta bay cambia e airco. Ok, hopi hopi bon. Anto, papiando di inverter, solamente airco nan tin inverter of bo sa tin mas productonan riba mercado cu ta inverter? Sí, tin, mi sa cu tin algun frigidaire tambe cu tin tecnologia di inverter. Y tin, nos tin e mercado comercial tambe, no? Dus den caso cu nos ta papiando solamente di split unit cu ta pas pa un cas. Pero den area comercial, hasta den esey, den sistemanan grandi, nos ta bay te cu 30 ton di un sistema, no, 30 ton ta 30, 360 mil BTU. Hasta den sistemanan asina nos tin tecnologia di inverter. Wow, esey ta hopi grandi mes. Awo, si ami kier cambia mi nos ta papiando kinan di e split unit, e airco. Si mi kier cambia e airco y pone algo, pone un airco cu ta inverter, e tin algun risiconan cune? Sí, e tin un risico cu bo mester tin hopi cuidado cune. No, manera mi a bisa prome, e inverter loke ta haci ta prome, den prome ora e ke yega e temperatura mas lihe posibel. No, zekermente cu, por ehempel, mi ta djis menciona un ehempel, no? Ban bisa bo tin un 12.000 BTU airco den bo kamer. Anto, e airco inverter aki ke yega e temperatura cu bo a sete, ban bisa, por ehempel, si bo pone na 22 grado cu bo kier den e kamer, e ke yega e temperatura ei mas lihe posibel. Anto, loke ta bay haci, ta bay draai un tiki mas duro. Dus, en bes di draai como 12.000 BTU, kisas awe ta bay draai como un 13 of 14.000 BTU. No, ta bay draai un tiki mas alto pasobra e ke yega e temperatura mas lihe. Anto, despues cu e ta yegando e temperatura, e ta baha, su BTU tambe ta baha, no? E consumo ta baha. Pero, si bo tin un cas cu no ta bon isola, no? Bo tin murayanan cu ta leak, cu cayente ta penetra paden, bo tin un dak cu kisas ta laga hopi cayente drenta den e kamer, di manera cu bo no ta yega e temperatura, ta haci cu bo airco ta draai, bo airco eficiente ta draai hopi ineficiente. No? Pa motibo cu bo tin hopi factornan den bo kamer, de por ta kisas solo ta dal hopi riba e murayanan di e kamer, bo tin hopi bentana, por ehempel, den e kamer, of kisas hasta e BTU cu ta poni den e kamer no ta suficiente. No? Entonces, e calculacion di BTU ta hopi importante. Pasobra e ora kisas en bes di bo bay spaar coriente, bo por haya bo ta Ta bay gastando gasta coriente mas. Innecesariamente. Ah, ok, man. E ora ei, si bo ke cambia bo airco pa inverter, bo tin cu make sure cu e ta bon isola, cu e no ta un kamer cu ta calor constant of cu hopi cayente. Bo tin ku wak pa e portanan ta gesil, e bentana ta gesil, pa asina ku e no e no ta tin kaminda pa sep bai pasobra e ora e ta bai obligá e airco si mi a komprende bon pa sigui drai en bes di yega na e momento pa stop i baha. Exactamente, dus e lei di e inverter ta mantené e temperatura ku ku bo a sete, no, lo mas tantu posibel, dus e ta hasi loke loke mester pa yega na e temperatura ei. I si bo tin hopi penetrashon di kayente, ya, lamentablemente bo no ta logr'é asina fásil, no. Pero esei ta no djis ku inverter, ku tur airco ta ta konsehabel pa bo tin un bon isolashon. Isolashon ta e klave pa spar, semper. Esei ta hopi importante pa nos sa tambe. I mi a komprendé tambe ku Patrick tin algun kosnan pa pa mustra nos i i Protect mes ta ta ofresé e produktonan aki. Kiko kiko asina Protect ta ofresé? Sí, Protect ta un kompania ku ya ta eksistí pa dieseis aña kaba riba e merkado di Aruba. Nos tin nos kompania eigenlijk ta traha riba airco. Nos ta bende produktonan di airco, pero tambe nos ta hasi plumbing. Pero papiando awor aki den e kaso aki riba airco, spesialmente inverters, nos tin e marka Mitsubishi Electric, no, ku ta un marka hopi konosí mundialmente. Na Aruba no tanto konosí, pero mundialmente ta hopi konosí. Anto nan ta konosí pa tin e airconan di mas efisiente i pa tin e garantianan mihor mundialmente. Sí, dus den e kaso aki nos tin un 9000 BTU conventional unit ku nos ta bai kompará ku un 9000 BTU Mitsubishi Electric inverter. Anto si nos kuminsá mira, nos ta mira e split unit di eigenlijk djes 2000, sorry. E konvenshonal e ta hala 7.1 ampère. No? Nos ta mira einan, el a kaba di start, 7.1, awor nos ta bai pa e Mitsubishi ku tambe a kaba di start, anto nos ta mira kuantu ampère. 4.6 ampère na, na momento ku el a start. Dus ya kaba bo ta mira un diferensia grandi entre 7.1 ku uh, ku uh, 4.6. I despues nos ta mira kinan ku despues di 45 minuut a draai, ya el a baha pa 2.7 ampère. Despues di un ora el a baha pa 1.9 i despues ku el a yega su temperatura ku e tabata wòrdu geset riba dje, e ta draai riba 0.5 ampère. Awor nos ta bai mira un otro ku ta 9000 BTU. Den kaso di anochi, pasobra mayoria di e airconan ta wòrdu usa anochi, anto nos ta mira ku e conventional ta ta ranka 3.4 ampère i mientras ku e Mitsubishi ta hala 1.3 ampère, no, den oranan di anochi. Despues ku e ta yegando su temperatura ta baha na 1 ampère i asta ta bai mas abou te ku 0.8 ampère, no. Dus nos ta mira kuantu e diferensia ta entre e unitnan konvenshonal i e airconan di inverter Mitsubishi. Sí, tur esaki ta disponibel na Protec. Sí, asina pues nos por a wak e diferencia. Anto, mi kier a puntra tambe, sigur, prome ku nos termina e parti aki, kiko ta e garantia ku tin riba e produktonan aki? Sí, Mitsubishi ta duna un garantia hopi eksepshonal, hopi diferente ku kualkier di nos kompetidornan. Por ehèmpel, otro kompanianan ta duna un aña riba piesa, tres aña riba komprèser, otro ta duna un aña riba piesa, sinku aña riba komprèser, pero anos ta duna sinku aña riba piesa i shete aña riba komprèser. Wow, esei ta un Shete aña ta hopi, no? Imagina bo si bo tin un yu di un aña pa shete aña ta hopi aña. Sigur, sigur. No? Dus e ta un invershon di di pa tempu largu. Ah, no? Ta hopi bon anto, hopi bon mes. Dus e invershon aki ta e ta kumbiní bo tanto den bo bo bills di tur luna, pasobra bo ta wak e diferencia. Y na a largo plazo tambe e tin e ora e e beneficio aki cu e ta dura ja, shete aña, ta hopi bon. Sí, exactamente, no? Dus por ta bo inversion na comienzo ta un tiki halto, pero bo tin cu pensa cu den kisas menos cu un aña of un aña y mei, depende cu kico bo a cambiele, bo por saca bo placa bek di bo inversion extra cu bo a haci door di loke bo ta spaar na coriente y bo tin un garantia excepcional. Correcto. Well, Nos ta hopi contento awe di a siña mas di esaki. Anto nos ta gradici Patrick awe pa e bishita y asina yuda nos tambe comprende un tiki mas miho over di inverter y kico tur bo por spera di e airco of di e productonan inverter, kico ta e risiconan y kico ta bon pa pa inversion pa bo haci pa asina yuda abo oyente y televidente pa spaar mas. Bo mester den e temporada aki ta importante pa pa nos pensa un tiki riba e parti di spaar. Dus hopi danki pa e bishita awe. No, masha masha danki y mi ta si tin cualkier hende tin pregunta nan por yama mi na Protec number 5820787 of bishita nos na Avenida Mille Cruz 70A cu ta net pariba di Rode Kruis na Dakota. Perfecto. Danki. The best music, the best DJ, the best sound. Every day. All the hits live here. Gotta believe that. 98.9 Cool FM. 98.9. Eso me gusta. ¿Qué tienes en mente? 100% uninterrupted direct digital feed. Straight to the pleasure zones of your brain. Cool FM. Cool FM.